Witam was, moi drodzy, pięknie i jakże bardzo serdecznie w takiej specjalnej grze, klasycznej grze, moi drodzy, Call of Duty 4 Modern Warfare, czyli według mnie jedno z najlepszych w zasadzie Call of Duty, a jeżeli chodzi o tryb multiplayer, to wydaje mi się, że w zasadzie najlepszym i bezkonkurencyjnym. I zaraz tu sobie coś dołączymy i coś sobie pogramy. Czekajcie, zróbmy tu jakieś filtrowanie z hasłem nie, Punkbuster tak, kamera, modyfikacje nie, tylko dedykowane nie, pokaż pełne, ok, dobra, i odświeżmy sobie i gdzieś tu się zaraz dołączymy. Drużynowy deathmatch na mapie Crossfire na przykład, ok. Słuchajcie, czemu sobie zainstalowałem te Call of Duty, bo mam tutaj je, no wy to widzicie w odbiciu lustrzanym, ale mam tutaj oryginalne Call of Duty, kupione w dniu premiery Call of Duty 4. Moi drodzy, czytałem sobie właśnie... O, musimy dać trochę ciszej, bo będzie mnie to tutaj zagłuszało. O. Przeczytałem właśnie, że remaster Call of Duty będzie zawierał wszystkie mapy, które były dostępne w tej podstawowej wersji. Czy się ucieszyłem? Powiem wam, ucieszyłem się średnio, z tego względu, że generalnie dalej jestem bardzo przeciwny, o kurde, sorry, polityce tego remastera. To jakiś serwer, gdzie się w błyskawicznym tempie po prostu leveluje. Jestem przeciwny polityce tego remastera w tym sensie, że że on jest dołączany tylko i wyłącznie do nowej części Call of Duty, czyli do Infinite Warfare, no i w dalszym ciągu z kuli właśnie tego nie jestem nim zainteresowany. Nie wiem, jak wy to widzicie. Już kiedyś, o tym już nieraz gadałem, ale to jest taki temat, który będę drążył przez długą ilość czasu, bo po prostu mnie to męczy. To jest kurde zbrodnia. To jest taka sama zbrodnia jak premium do Battlefielda, albo jeszcze gorsza, nie wiem. No ale wiecie, o co chodzi. No to powinno być... Wow, to powinno być po prostu osobno i tyle. Żeby sobie każdy mógł to kupić, jeżeli chce. Jeżeli chce grać w nowego koda, to ok. Jeżeli chce tylko w remastera, to ok. Ja bym tego remastera kupił. Ja bym był w stanie za tego remastera dać nawet te, nie wiem, 120-150 zł. Dałbym, bo to jest warte swojej ceny, to jest kurde gra. To jest gra legenda. To jest gra legendarna i nie ma co mówić. I w nowej oprawie graficznej, na świeżych serwerach z jakimiś tam może jeszcze usprawnieniami, bardzo, bardzo chętnie bym to obejrzał. No ale niestety nie godzę się. I to nie jest nawet kwestia tego, że mi tam jakoś jest, strasznie jest szkoda pieniędzy, nie? Czy coś takiego. Nie, to nawet nie chodzi o to, ale po prostu czułbym się źle, wiedząc, że kupuję na siłę grę, gdzie będę tak naprawdę... gdzie będę korzystał tylko z połowy zawartości, no bo Infinite Warfare nie jestem kompletnie zainteresowany, no a że grałbym w remastera, no to jeszcze nie znaczy, żeby dawać no dużo pieniędzy, bo w Polsce ten zestaw to jest jakaś tam specjalna edycja, on na pewno nie będzie tańszy, jak te 300 zł, to dam sobie łeb uciąć. Wy mi pewnie napiszecie poprawną cenę w tym komentarzu. On, wiem, że na Steamie kosztuje to... Wow, na Steamie kosztuje to 100 euro. No, 100 euro to jest w ogóle chora cena, bo... Wow. Kurde, widzieliście, ile ich było? W Polsce to jest jakieś 430-440 zł, no to już jest, wiecie... To już bije do głowy, konkretnie. Także nie, no, na to bym się nigdy nie poszedł. Ale te 120-150 dałbym, no ale tak to nie dam, no i co? Pozostaje zainstalować sobie czwóreczkę i popykać, a moi drodzy, serwerów jest pierony, ludzie grają, są różne mody, są różne tryby. Tutaj jeszcze, jako że tej gry nie było na Steamie i też jakoś tak ta polityka była inna, nie tak jak w MW2 i MW3, są modyfikacje, są tryby zombie, cuda na kiju, także jeżeli na przykład ktoś tej gry jeszcze jakimś cudem nie kupił sobie, kurde, bierzcie się. Więcej serwerów do grania pewnie jak w MW2 i MW3 łącznie, także to w ogóle nie ma strachu w tej materii. No ja to dosłownie zainstalowałem 20 minut temu. Widzieliście, że startowałem tutaj od pierwszych poziomów. To, że to jest jakiś taki tryb, że te
To się dużo pozmieniało, no ja ostatni raz to grałem dawno. Próbowałem tam kiedyś na streamach jeszcze ogrywać single, ale miałem jakiś problem, miałem takiego buga, że mi się ta gra po prostu resetowała, ale też było coś takiego, że ja wtedy miałem niedziałający napęd i stwierdziłem, że ściągnę sobie tą grę z neta. No wiadomo, jak ściągam grę z neta, ale posiadam oryginał, no to no, raczej nie działam na szkodę twórców, no bo zapłaciłem już za tą grę. No a że nie miałem napędu działającego, fizycznego, no to jakoś trzeba było... Patrzcie, jak go ładnie załatwił. Jakoś trzeba było sobie radzić generalnie, no. No i wtedy miałem jakieś błędy, jakieś blue screeny, jakieś resetowania kompa w ogóle. Z takie historie były. No. No ale teraz sobie to multi odświeżam i moi drodzy, powiem wam, że zabawa taka jaka była, kurde, dobra kiedyś, taki jest dobra dalej. Dobra, spróbujmy sobie taką klasą. Albo może nie. No, może sobie nagramy taki materiał, może dłuższy. Zrobimy sobie własną klasę, to jest coś, co ja bardzo lubiłem zawsze. Z karabinów szturmowych. To jest fajne, ale to strzela pojedynczymi seriami. Ja zawsze lubiłem automaty. Jestem ciekaw na przykład, czy wy lubiliście bardziej broń w całości automatyczną, czy woleliście na przykład bronie, które strzelają jakimiś takimi pojedynczymi właśnie seriami. Ja zawsze tylko automaty. Dobra, weźmiemy sobie błyskowy. Za pierwszy dodatek damy sobie specjalne granaty. Za drugi... większe uszkodzenia pocisków, a za trzeci... Głębsza penetracja, bastion, większą celność strzału z biodra. I nazwiemy sobie tą klasę Super Pieron. O. Ja wam powiem, że ja bardzo lubiłem to Call of Duty, bo tutaj była pierwszy raz w Call of Duty możliwość modyfikacji sprzętu naszego, modyfikacji broni, dobierania sobie dodatków, dobierania rodzaju granatów i tak dalej. Ale nie była ta modyfikacja do tego stopnia, że tak powiem, jakby to powiedzieć ładnie. Ona nie była do tego stopnia Sniper Only, Hardcore Full, a to jest też Crossfire. Czekajcie, Countdown, nie pamiętam tej mapy Countdown. Z rakietą to jest na lotnisku, tak, dobrze mówiłem. One nie były aż tak po prostu, jak to było na przykład już potem w trójce. Już tych dodatków naprawdę było tyle, że to już kurde przyjemność odbierało. Jakoś tak ja nie lubię, jak tego jest za dużo wszystkiego. Znaczy spoko modyfikacje i w ogóle, ale kurde, jak tego jest tak naćpane, się potem zastanawiasz, jaki kamuflaż wybrać, a ja w ogóle odruchowo na Q oznaczam, tak jak w BF-ie. To się nie da, panie. Ten miał Martidoma. Najgorszy kurde perk. To jest w ogóle strasznie duża czułość myszy i tego nie idzie przynajmniej z opcji zmienić. Ja już nie pamiętam, czy to w ogóle jakoś się dało, czy nie. Kałaszkiem już trochę inaczej. MP5, ale to też jest inny tryb. Flasze. Kurde, grało się. To jest tak dynamiczna rozgrywka, jak chyba w niewielu innych w sumie FPS-ach. I ja miałem maksymalny poziom. W tym Call of Duty miałem kiedyś maksymalny poziom, czyli o ile się nie mylę, to był poziom 55. Ja go wbijałem może miesiąc, coś takiego, ale no może nawet mniej, może 3 tygodnie. Ale grałem w tą grę naprawdę, bywało, że grałem... Jakieś tutaj... Kurde, connection lost. Grałem w tą grę długie godziny dziennie, potrafiłem grać po 5, 6, po 7 godzin. Parę lat temu jeszcze i była naprawdę, kurde, kupa zabawy. Ale też kupa irytacji, tak na przykład jak w tych momentach dostaję konkretnie po dupsku. Ale no to było coś, to się grało, powiem wam. Powiem wam nawet, że graficznie to się jakoś szczególnie tak nie zastarzało. Znaczy no, wygląda jak Call of Duty. Call of Duty się dużo nie zmieniają. Te nowe Call of Duty tak naprawdę nie wyglądają jakoś znacznie lepiej od tego, no. Co tu ma wyglądać? Wow. To ma wyglądać znacznie lepiej, jak Call of Duty od przedwojny łazi na jednym silniku, no. Sznipery są, kurde, dobre. Gdyby Call of Duty szło z duchem czasu i zmieniało silnik graficznie jakoś, kurde, sprawniej,
na przykład pokusili się jakiegoś choćby Unreala czy coś takiego, no to już by była inna sprawa od dawna i nie byłoby tylu hejtów i tyle problemów. Znaczy no silnik graficzny nie jest jedynym problemem, umówmy się. To jest kwestia powtarzalności tego, że w tej grze się nic nie zmienia, tylko czasowe umiejscowienie akcji jest na siłę uprzyszłościowiane co chwila i... A! O! Szkoda gadać, szkoda gadać. Te czasy, w których to się dzieje tutaj, czyli no taka, powiedzmy, teraźniejszość, ewentualnie niedaleka przyszłość, to był bardzo dobry, jak to mówią zawodowcy, setting czasowy. No to było takie, wiecie, czuliśmy się, że gdzieś ten konflikt ma miejsce, no gdzieś to się dzieje w tym momencie, w czasie, na świecie. Wow! Jak pamiętam, flasze były bardzo skuteczne i często używane. Wow. Szczególnie na trybach hardcore. Na trybie hardcore na przykład, wow, co to za broń wziąłem. Na przykład taka mapa Shipment, może kojarzycie. To te kontenery takie legendarne. To tam się działo. Tam się działo to czacha dymi. Tam był spawn dosłownie co 2-3 sekundy. Tam była taka rzeź. Potrafiły być serwery, to była mapka tak malutka, a tam mogły być serwery 32×32 i była masakracja. Masakracja, moi drodzy. Z noża. O, przynajmniej się udało. UAV. Wy nie widzicie mapki, sorry. Zasłoniłem moim ryjem. Nie pomyślałem, że nie na hardkorze będzie tu mapka, ale myślę, że ona nie jest aż taka super istotna. Kurde, a chciał mnie z noża załatwić. Więc jak będę nagrywał następny raz, to zlikwiduję. Znaczy dam w inne miejsce tę kamerę. Prawy górny dam. Nie chcę teraz już manipulować, żeby mi się gra wysypała czy coś. No tu już mi nie idzie najlepiej. Cóż zrobić? W ogóle napiszcie mi w komentarzach, czy byście chcieli więcej materiałów z tego Call of Duty starego, żeby ograć. Może wam coś konkretnego z tego pokazać. Ja bym, powiem wam, kurde, chętnie bym jeszcze poszpilał sobie. Bo muszę troszkę moje, jakby to powiedzieć, przyzwyczajenia co do sterowania i wagi postaci i tak dalej, muszę je skorygować. Bo tutaj się jednak postać waży troszkę inaczej, jak choćby tam... Kurde, pistol! Jak w BF-ach czy innych. Chociaż w BF-a też dawno nie grałem, także nie jestem jakoś zepsuty innymi FPS-ami. Dobra. Do ile my to gramy w ogóle? A, jeszcze 1,5 minuty, to akurat będzie. O, M4, super fajna broń. Kurde, ja pamiętam jak się jarałem, jak mi się udało odblokować te kamuflaże potem, tam czerwony tygrys, kurde, niebieski tygrys, to było coś mega po prostu. To teraz to już bym się tak już nie jarał tym, ale jak tu pierwszy raz wbijałem te poziomy takie wysokie i potem się właziło na serwer i kurde, na niektóre nie można było włazić, bo były takie serwery, co były przystosowane ino do graczy takich po prostu mniej doświadczonych, gdzie oni sobie expili i tam na przykład chodząc 55 levelem było się automatu wywalanym. Powiem wam najgorsze uczucie. O, to jest ciekawa kwestia. Czy spotkaliście się kiedyś z czymś takim, że w grze byliście tacy dobrzy, że wzięto was za cheatera? Ja powiem wam, nie chwaląc się, taką sytuację miałem kilka razy. Właśnie tutaj w Call of Duty, w Battlefieldzie. Miałem taką sytuację, że wzięto mnie za cheatera i teraz tak. Z jednej strony fajnie, no bo kurde, jest estyma, ego poechtane, że jesteśmy tacy dobrzy i wpierony. Ale z drugiej strony cały eks w pizdu. Także no, każdy medal ma dwie strony. Żeby wygrać, trzeba grać. Nawet kiedy cel szalony. Niklaus, nie śpiewaj, kurwa mać. Nie zdążyłem wezwać nalotu. Zajebiście.
Ciekawe, czyje będzie ostatnie zabójstwo. Meczu 32, no szału nie ma. Kto zabił ostatni? Może Niklaus. O, M4 odblokowałem, bardzo lubiana przeze mnie broń. No nie dowiemy się. Polewelowałem, 12 poziom wbity, mapa District. Dobra, ja będę kończył, moi drodzy. To było Call of Duty 4 Modern Warfare, klasyka, moi drodzy, sama w sobie. Ja mam nadzieję, że wam się taki, powiedzmy, retro, wspominkowy materiał podobał z takiego Call of Duty. Jeśli jeszcze chcecie więcej, piszcie. I jeżeli wam się podobało, to proszę was, zostawcie łapkę w górę, bo to nic nie kosztuje, a wtedy ten materiał może zobaczyć jak najwięcej ludzi i on się szerokim echem po YouTubie odbijać i w ogóle ja mogę zarabiać pieniążki i kupować sobie jedzenie i nie głodować. Także zostawcie łapkę w górę, albo suba, jeżeli jeszcze nie zostawiliście. Wbijajcie, moi drodzy, na Facebooka, na fanpage, na G2A. Ja wam dziękuję, widzimy się niedługo w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.